Witam wszystkich w drugim już odcinku kamery. Uwaga, będę teraz wam zadawać pytania, liczę na odpowiedź. Czy byłeś raz na Mount Everestie? Chyba że byłaś. Aha, to mnie nie ciekawi. Byłeś albo byłaś nad morskim okiem? Aha, ale to też mnie nie ciekawi. A byłaś? Nie. A wdepłaś w kopę psią? Chyba że wdepłaś. Tak, fajnie, na serio, fajnie. Patrz, co ja tak wrzeszczę na nasze trolodze. No patrzcie jak się gapią. Patrzcie, patrzcie. No patrzcie jak się gapią. Tymi oczami. Nie wiem, po co ja tak robię. Ale ja jestem wreszcie króla Śmietanka. Ja jestem pan Śmietanka, król. A ty się zgadzasz? No patrz. Zgadzasz się? No pokaż mi to. Zgadzasz? No. Teraz się podać. No. A ile tu goście się gapi? Patrz, to jest. Nie widziałeś tego. Wymasz sobie z pamięci. Wymasz. Ja nie wiem, po co ja tak nagrywam. Ale niebo widzę. Niebo normalnie. Patrzcie. A tam piekło. Oh my god. Mega. A tam nic. A czego się spodziewałeś? A, jeszcze jedno pytanie. Chciałbyś być mną? Nie. To nie to pytanie. Jechałeś samochodem, albo jechałaś. Jak? No to spadaj się i do zobaczenia w trzecim odcinku. Dobra? No to zakończam drugi, a zaraz zacznę trzeci. Pa. I się połączę z kimś. A tego sobie nie zapamiętajcie. Dobrze? No to pa.